Ano ka dito? Happy birthday! Ato ka birthday! Happy birthday, Top G! Nice one! Nice ba? Happy birthday! O na, among simple nga handaan. O na si Bay Ampong, ka-birthday na ko niyo. Grabe. Happy birthday, Kambal! Ampong, oh. Oh, gina, pais na. Basta birthday. May pansit, long life. O yan, oh. Tradisyon man na mo diri, tradisyon ba? Happy birthday, happy birthday. Okay, all right, thank you. More years to come pa. Ha? Cute kayo. Pasensya na, cute kay Tinidor. Ginamot. I'm 1976, 48. This year. Yeah. Still active. Basta still active. Minensyon ko na yung edad ko, Yung iba, itatago yung edad eh. Wala na intro, diretso mo na, latag na ang bro, yeah. Yun, how we call that, is just called pansit. Yeah, bihon pansit. Yeah, I think mix of bami and the noodle and yeah, my wife. I know made already. Gibay. Hop, simple celebration lang niya para sa atong adlaw nga natawhan bay pong. Okay. Thank you, Lord. Kasi masulti ni mabaikin sa atong pansit o sa chicken. Ikan kus Pinas pero pagbalik lamig gyapon. Lamig gyapon Pinoy food. Oh, here's our brother here in basketball Tinaga. How you feel, bro? How's our food? Filipino food. Bihon na. Yeah, bihon, yeah. Same taste ah. Yeah, same taste. But Different things na. All right. Okay, enjoy. Gamay rami karon, gamay oh. Kukunti lang kami, mga 10 lang kami dito. Dati ang dami namin. Hariboy, how's our pansit there? Thank you, Hariboy. Sarap. Ano, Pabs? Very good. Kapong ka. Very good. Biling ko. Sa paisi unat. Sa paisi. Sa paisi one. Sa paisi. Ang kuan ba Thailander? Sa paisi. Sama di ka. Saba diha. Buang kay simpatso ba? Tom, how's our pansit and okay. Alright. So yung legit shooter dito natin sa Tinaga. Oh. Grabe. Ito pa si Baybon. Oh, shoot lagi. Happy birthday, Cap G. Okay. Shoot muna bago dribble. Mga ka basketball, kabula oh. Oh, si birthday boy. Oh, katawa. Birthday boy din na ako. Oh, busy kay Skaon. Pareha damig birthday ni Ampong pero bata pa ni siya. Line og 40 na. 40 karon oh. Oh, line og 4 na siya, line og 4. Start begins at 4. Taking my kid to lesson. Oh, okay, bro, thank you. Okay, thank you, bro. Thank you, bro. Right. Forever you need, after all the stops and starts, and up. Sa bawat galaw ng iyong katawan, ako ay lalo nang nahihibang. Tonight ako ay sa'yo forever, kaya't imbus na magkasa'yo ay together. Rock baby rock. Oh, grabe. Sumisingin. Oh, kaway. Oh, yeah.
narda. Ang swerte nga naman iting lagi kanya kapiling. Kung ako sa kanya niligawan na kita, Pansin kaya dami ng iyong ginagawa. Agaw mo ang lahat. may pasabang makilala ka. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.